أنت بدر أنت شمس أنت فطر يا إمام الذي لا إله إلا هو الحي القيوم على ما نوى به شيخنا الفاتحة حولنا الشيخ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب يكتب أبد الأبد ودهر الزاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, alaysa fi jahannam mathwal lil mutakabbirin. Artinya tidakkah di dalam neraka jahanam itu tempat bagi orang yang membesarkan diri mereka itu, yakni sesungguhnya di dalam neraka itulah tempat bagi segala orang yang membesarkan dirinya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min khardalin min kibrin. Tiada masuk akan surga oleh seseorang yang di dalam hatinya ada setimbang semut yang kecil daripada biji sawi daripada takabur dan sombong. Dan sabda Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam, yuhsyarul jabbarun al mutakabbirun yaumal qiyamah fi surati dzur yata'uhumun nas lihawanihim 'ala Allah azza wa jalla. Dihimpunkan nanti akan segala orang yang gagah, yang mereka itu membesarkan akan diri mereka, sombong. Pada hari kiamat maka mereka dikumpul seperti rupa semut yang kecil, awak manusia cuma muha-muha samut. Padahal memijak atau menjajak, memijak akan mereka itu oleh segala manusia, dijajaki oleh manusia karena sangat hina mereka itu pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ta'azzama fi nafsihi wa ikhtala fi mishyatihi laqiyallaha wa huwa alaihi ghabbanu. Barang siapa merasa besar di dalam dirinya dan ta'ajjub, koyok ia di dalam perjalanannya, tingkah lakunya, niscaya mendapati ia nanti akan Allah di dalam keadaan Allah sangat murka atasnya. Syahdan. Dan hakikat takabur, arti sombong yang tadi diceritakan masuk neraka, muhanya kayak samut, Tuhan sangit, itu apa? Yaitu bahwa melihat seseorang akan dirinya itu terlebih tinggi. Nah, itu sombong namanya. Dan terlebih besar dan terlebih mulia.
daripada orang yang lain daripadanya. Merasa taharap pada orang, merasa. Nah, rasa itu sombong ngarannya. Biar pakaiannya anu kain gelapung, bajunya baju kain gelapung, salawarnya kain tapung, ya kan? Maka nang bilang buruk kada lalu baik bagusnya, tapi di hati merasa taharap pada orang, ada rasa di hati ini harap pada orang. Nah, rasa itu yang disebut sombong, bukan pakaian, bukan perbuatan, bukan ucapan. Yang namanya sombong rasa, di mana rasa di dalam hati. Apa yang dirasa? Rasa harap pada orang. Nah, rasa harap pada orang. Dan melihat ia akan orang yang lain itu hina daripadanya. Batu dihinanya orang pulang, direndahkannya pulang orang. Jadi hakikat sombong, nah definisi sombong yaitu rasa. Rasa itulah yang disebut sombong, yaitu rasa harap pada orang dan mahina akan jadinya lawan orang lain. Oleh karena itu, selama kita ini baik tuha atau anom, tuan guru ataupun kada, siapapun apabila masih mengesahkan diri ini ada kisah, ada kelebihan, ada kebaikan, ada kemuliaan, masih timbul rasa itu. Seorang ini ada kelebihan, seorang ini ada kebaikan, seorang ini ada kemuliaan, rasa itu timbul, ini penyebab sombong. Kada begaduh tuha, kada begaduh anum, kada begaduh nang tuan guru ataupun kada. Nah, supaya jangan sombong timbul, maka harus dihapus rasa itu tadi. Jangan ada di hati merasa berisi kelebihan. Itu dulu. Jangan merasa di hati berisi kemuliaan. Jar urang bahari tajak mati, boyang mati. Napa? Unda kadada kesah. Itu aja dulu. Insya Allah dari situ tumbuh tawaduk. Tapi bila merasa, nah ini rasanya ada kesah, sedikit ke rasa itu timbul, apalagi banyak asa ada kesah alim nih seorang, nah bahaya nih, dibahaya. Karena bisa sombong jadinya. Atau rasa sedikit ya timbul, asa harap, asa bungaskah pada orang, asa sugihkah. Nah ini nih, rasa itu lalu karena kada sadar lalu berkembang. Asa sugih tadi, asa bungas, asa baik suara, lagi asa alim, asa macam-macam menang baik-baik nih. Nah berkembang lalu model rasa berbanyak, rasa alim banyak ilmu modelnya, rasa sugih banyak harta, banyak hartanya, lalu kena terbanding lawan kurang. Yang kebetulan kurang nih di bawah seorang, nang kebetulannya nih secara johir, nang ini bisi duit 500 miliar, ini bisi duit 1 miliar, lalu merasa tasugih nih pada nih. Rasa itu yang berbahaya. Rasa itu. Rasa talabih pada orang. Lalu kena berkembang, lalu rasa
harap pada nang urang nini, lalu marandahakan lawan derajat urang nini. Karena nya 500 ini 100 saja, lalu dirandahakannya. Sumbernya apa? Marasa beisi. Nah itu dulu, marasa beisi. Nah oleh karena itu Ibnu Athaillah menasihati kepada kita bertaan, idfin wujudaka fi ardil khumun. Pataklah kesah dirimu, jangan kau timbul-timbulakan. Jadi unda kadada kesah itu aja. Unda kadada kesah. Nah, jaga tuh hati, maka nang merasa kita jaga, rasakan pang. Coba duduk di kumpulan orang banyak, jaga. Kadang-kadang lalu hendak timbul aja tak, lalu hendak timbul aja tak. Nah asa bisi nang apakah kada mengerti juga. Nang alim ni merasa bisi ilmu, nang sugih merasa bisi harta. Masing-masing rasa itu mempengaruhi kita. Ini namanya godaan. Dijaga nek. Apabila kita taihakan awal bencana. Ini awal bencana. Taihakan. Atau bebinian tuh nang kebetulan bungas bisi muha. Coba renungi rasa. Ini bicara rasa. Kita hendak merasakan undani kadada kesah. Dak kadada. Bungas kadada jar bebinian. Cuma coba duduk di tengah orang banyak. Coba. Karena mata orang ini menuju. Kebetulan higa mahigani jua pulang tapi bungas. Ini kebetulannya nih. Akhirnya mata menuju ke nang bungas tadi. Ini hati. Lalu aja kadang-kadang tanpa terasa cungol rasa bungas. Harus diberantas. Kada. Bungas nyawa kada. Datang di mana bungas menenang mahong. Iya kan? Bungas nang apa? Tapi rasa tuh rasakan aja, rasakan. Ada godaan-godaan yang sepertinya mengolah kita untuk mengakui bahwa kita tuh bungas. Misalnya bungas. Nah misalnya alim kayak itu juga. Misalnya sugih kayak itu juga. Masing-masing merasakan memang ada godaan itu. Memang ada. Oleh karena itu idfin wujudak fi ardil khumul. Patak kesah dirimu. Jangan ada di hati membujurakan godaan tadi. Santai aja. Santai. Fama nabata mimma la yudfanu la yatimma nitajuhu. Sesuatu biji yang kalau kada ditanam bilanya tumbuh itu kada kuat pohonnya itu tumbuh. Kalau biji kada ditanam di bawah tanah tumbuh, ya ndak di atas tumbuh. Mun kada dipatak tapi di atas nih misalnya tumbuh berbuah berkembang berpohon lalu begonol rabah. Kenapa? Akar kada berpingkut di tanah. Oleh karena itu supaya kuat patak dulu. Patak. Kenanya bilanya sudah sugih jarinya ada undanang sugih urang. Nah kuat sudah jadi orang sugih. Kuat jadinya. Tapi godaan itu kadang-kadang ada. Nah oleh karena itu harus mantap sedikit demi sedikit melatih sampai terlatih sampai mantap sampai dalam istilah tasawuf dinamakan maqam. Arti maqam itu mantap sudah ada berubah-ubah lagi. Kalau hal, nah itu di hati juga hendaknya ngarannya sesuatu yang baik tapi diguyang angin bisa hendak rabah. Nah itu
hal ngarannya. Amun sudah diguyang kada sing rabahan makom ngarannya. Ada kita nih hal kada bisi jauh lalu makom. Oleh karena itu ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsani hal. Kita minta kepada Allah dulu hal hati kita nang kada bagus nih diandak kepada hal nang bagus dulu supaya dapat makom yang bagus. Hal dulu. Hal tuh amalan hati. Kalau amal ibadah amalan batang tubuh. Rukuk tuh amal ngarannya. I'tidal tuh amal ngarannya. Nah ada hal sobar misalnya, tapi wayah-wayah kena rabah juga. Nah, syukur, tapi wayah-wayah kena kada syukur juga. Itu hal. Amun sudah mantap berikit di apa aja tetap sabar, tetap syukur, ngarannya makom. Ngarannya makom. Nah, iya kah? Latihan dulu. Unda kada ada kisah. Datang pujian, godaan, kada kita kada bujur, kada. Situlah harap senang ini di hati ya, senyum ya, di hati. Ini perang hati, bukan perang mulut. Mulut biasa, tapi hati yang perang. Perangnya kemana? Bukan kepada manusia yang memuji kita, perang kepada perasaan yang hendak mengaku-ngaku ini. Kita tempeleng. Rasanya hendak mengaku jar kurang tadi situlah ini harap benar si rasani lo hendak nah bila si rasa ini baik lalu muntung membantu napa jinya nyari jaka tahu nah ini muntung menggani nya rasa sudah baik nya rasa sudah baik nah rasa ini dulu nang kita jaga jangan timbul jangan mencungol. Apalagi kita nang anum-anuman nih ya Allah rasa nang hendak timbul nih nah mengesahkan diri ini anu ketujuh benar nang rana itu kada hawa rana itu kada hawa lo hendak aja tah lo hendak aja model kayak melihatakan menampayakan sampai istilahnya memadahkan tadi bang seorang nih beilmu seorang nih bagus suara seorang nih harap seorang nih sugih macam-macam nang diungkai. Nah maka pertama-tama nang kita jaga idfen wujudak patak kesah diri kena munnya tumbuh datang sugih di awak kita tu pohon nang tumbuh ngarannya kada kita akui itu kisah orang kada kisah seorang ya datang misalnya apa lagi bungas di muhane itu kisah orang kada kisah seorang apa lagi datang misalnya kemuliaan itu kisah orang kada kisah seorang. Nah supaya lebih sedikit nyaman lah itu aja sedikit tah nyamannya mintuna mudahan kita kawa ma'amalakan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah dijadikan dan diutus ke alam semesta menjadi rahmat bagi alam semesta. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini menjadi sabab adanya rahmat nang halus ataupun rahmat nang gono. Artinya setiap rahmat, setiap nikmat yang kita dapat dan kita rasa itu adalah pembagian daripada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Innama ana qasim wallahu mu'ti atau kama qala Nabi. Aku ditugaskan oleh Allah kata Nabi sebagai tukang bagi. Allah yang memberi. Maka nikmat-nikmat dunia
dan nikmat-nikmat akhirat adalah pembagian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Burdah pengarang berkata, fa inna min judika, setengah daripada pemurahnya Rasulullah ad-dunya wa darrataha, dunia dan akhirat. Semua isi dunia, semua isi akhirat itu adalah pemurahan Nabi, itu adalah pemberian Nabi, itu adalah pembagiannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah berfirman, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kujadikan engkau dan tidak kuutus engkau melainkan menjadi rahmat bagi alam semesta. Artinya hendaklah kita semua menyadari dengan sesadar-sadarnya bahwasanya apapun yang kita rasakan, apapun yang kita nikmati, itu adalah bagian yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Maka apabila kita dapat harta, lalu kita pun digelar dengan nama orang sugih, maka kita harus sadar sebenar-benarnya orang yang sugih yang memberi kita duit, nang membagi-bagi kita duit. Siapa beliau? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Berarti nang sugih bujur itu Nabi Muhammad, bukan kita. Kalau kita dapat ilmu, maka nang membagi-bagi ilmu itu kepada kita adalah Rasulullah. Berarti yang bujur-bujur alim adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kawannya kita beribadat, kawannya kita melaksanakan taat, itu adalah juga pemberian dari Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Berarti yang boleh dan wajar dan patut disebut ahli ibadah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari karena itulah Allah berfirman, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia itulah yang paling bertakwa. Siapa yang paling bertakwa di antara kalian? Huwa sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila kita yang alim merasakan aku kada alim, yang alim itu Rasulullah. Aku kada sugih, yang sugih itu Rasulullah. Aku kada bungas, yang bungas itu Rasulullah. Semua harus dua. Kita kada ada kisah, yang ada kisah Rasulullah. Tak kayak itu. Nang sederhananya amaliyah, nang sederhananya amalan. Maka dari karena itu amalan yang paling bagus, yang paling baik memuji Rasulullah. Amalan yang paling mencepatkan sampai dan membarasihi hati memuji Rasulullah. Oleh karena itu pengarang Maulid Tiba, Barzanji, Syarafil Anam, Simtud Dorar, Burdah dan lain-lainnya semua wali-wali Allah. Kenapa? Karena mereka telah dibukakan jalan yang bujur, yaitu hidup ini memuji Rasulullah bukan memuji diri, menyanjung Rasulullah bukan menyanjung diri. Akhirnya dalam Maulid Tiba dikatakan seandainya memuji Rasulullah itu wajib setiap hari, maka tidaklah salah hukumnya. Tiap hari memuji. Kenapa? Karena kita yang kaya dari pagi, siang, sore pasti melihat kekayaannya Rasulullah. Katanya ini bukan kekayaan saya, ini kekayaan Rasulullah. Ketika orang melaksanakan ibadah, katanya ini bukan kebaikan saya, ini kebaikannya Rasulullah. Yang alim-alim mengaku ini bukan ilmu saya, ini ilmunya Rasulullah. Artinya orang yang sadar dengan dirinya nggak punya cerita, yang ada cerita itu ialah Rasulullah. Hari-hari dia melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari-hari tanpa batas waktu. Tiap detik, tiap waktu dia melihat Rasulullah, dia memandang Rasulullah.
hingga sampai itu terlatih di dalam hatinya. Kalau dia melihat saat berwudu dia melihat fiilnya Rasulullah, saat dia salat dia melihat fiilnya Rasulullah, saat dia sugih dia melihat sugihnya Rasulullah, saat dia alim dia melihat alimnya Rasulullah. Semua itu dilihatnya dan dipandangnya hanya sebuah cerita yang tertuju kepada Rasulullah. Terlahir kebiasaan mantap dan berikit menjadi makom namanya, hingga mereka dulu berani berkata, seandainya aku terdinding dengan Rasulullah sekejap mataku, kuhukumkan diriku murtad. Allahumma salli wa sallim alaih. Ini malam ni ganti ceramah 12 Rabiul Awal. Nah, jadi kita nang anom nang Tuha sekarang udah dengan berkat ilmu dan pengetahuan, ternyata Rasulullah itu memang zahir. Ternyata Rasulullah itu sudah an jamalin masyhudin bil ain. Rasulullah itu orang yang sempurna, orang yang elok, orang yang bungas, yang bisa dilihat langsung dengan mata. Mata melihat, telinga mendengar, semua arah dan tuju kepada cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nang anum-anum, nang bungas-bungas jangan mengaku bungas. Lihatlah kebungasannya Rasulullah hingga siang malam memuji bungasnya Rasulullah. Lalu kadadah hendak minta dipuji, kadadah hendak minta disanjung, apalagi disusuiti. Taulah disusuiti. Di mobil buka kaca ya, nah kada hendak. Kenapa kada hendak disusuiti? Kita nggak punya apa-apa, nggak punya. Kalau cerita bungas Rasulullah, kalau cerita ilmu Rasulullah, kalau cerita sugih Rasulullah. Apa sekarang sudah sedikit demi sedikit pemahaman ilmu mulai terasa di dalam hati bahwa sesungguhnya yang hebat itu Rasulullah. Apalagi maaf para habaib mereka dengan mudah berkata, yang hebat itu datuku. Mereka melihat batang tubuh mereka, muka mereka, kaki mereka, semua batang tubuh mereka, darah dagingnya Rasulullah. Mereka dengan mudahnya memandang datuknya di batang tubuh mereka. Dengan mudahnya tentunya para habaib, para sayyid dengan mudahnya melihat kebesaran datuknya, kemuliaan datuknya, hingga mereka insya Allah kada danang sombong, kada danang merasa harap. Kenapa? Yang ada ini cerita datuknya. Begitu juga kita yang lain harus memandang juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya semua tertuju kepada Rasulullah. Mau maulid ke, mau bulan luar maulid ke, tetap muji Rasulullah, tetap mengagungkan Rasulullah. Walaupun bukan dengan bahasa lisan, tapi bahasa hati, yaitu kagum, salut, itu pun pujian. Allah, kita baca manakibnya wali-wali, tentu itu semua akhlaknya Rasulullah. Syekh Saman Al-Bandani beribadat dari jam 2 sampai jam 9 pagi. Yuk, siapa nang kawa? Kita imbas sembahyang subuh aja toh sampai terbit matahari, teduh hulu matahari timbul hanya kita bangun. Imbas sembahyang subuh duduk juga di sajadah mah kasih garakan juga guring kelek matahari sudah hanya terbangun. Astagfirullah. Itu kan karena keganangan belum memakani ayam. Ayam di kurungan gedabak sudah. Kelasak kalau minta dimakani anyar terbangun. Ayo hebatnya. Kita melihat dari Syekh Saman akan Rasulullah. Kita melihat kehebatannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu anhu adalah seorang yang membawa rahmat, walaupun dihina, dicaci maki,
Bahkan dipadahkan macam-macam di kota Madinah, beliau sabar kada melawani, tabah menghadapi, tetap mengajarkan ilmu dan amal. Bahkan kata beliau, kasihan orang Madinah kalau aku keluar, karena kasihan orang Madinah banyak nang tersesat. Sabar, sabar. Ada kegampangan. Kita mun sudah merasa bujur hangkut berair. Ada aja nang pinama anu. Undang ini bujur jarak. Ayo siapa manu undang timpas bedahulu benar ay. Ada nih kada santai. Sabar. Kenapa? Karena nuruti Rasulullah. Karena membesarkan Rasulullah, karena menzahirkan Rasulullah. Jadi mun sudah melihat Rasulullah sudah timbul, kita imo. Jadi orang sembahyang melihat gawiannya Rasul. Orang berwudu melihat ibadahnya Rasul. Melihat. Karena dia merasa dia nggak punya ibadah wudu, ini wudu siapa? Oleh karena itu dalam fikih disebut bil ittiba' dan mutaba'ah. Nah akhirnya kita bertaan, sedikit demi sedikit tumbuh cinta dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa hari-hari beli lihatan? Hari-hari beli lihatan, hari-hari baca cengangan, mau tumbuh cinta. Ya biasa kan bebuhan nang kuliahan nih. Lancak terdapat lawan nang lelakian itu, atau lancak terdapat lawan bebinian itu. Asa pina katuju, nanya kan katujunya berawal dari rancak terdapat. Mengkaya model anu katua juga nih lawan sekretaris. Katuanya lelakian, bebinian sekretarisnya rancak terdapat. Akhirnya iya akhirnya karena rancak terdapat, rancak belilihatan, apalagi sudah saling buka-bukaan. Ini maksudnya buka-buka masalah itu nah. Ini mengadukan hal ehwal, ujar orang wah ini ngarannya curhat-curhatan, curhat-curhatan. Ini hari-hari kita lihat Rasulullah. Berwudu melihat Rasulullah, melakukan hal baik melihat Rasulullah. Tentunya kita rindu. Ini akhlaknya, orangnya mana? Ini akhlaknya yang kita lihat, orangnya mana? Laitani isma' kalama. Semoga, katanya pengarang syair, aku bisa dengar kalamnya Rasulullah yang lebih indah dari suara Nabi Daud alaihi salam. Au bi ismin nadani, atau dia panggil namaku, ya si fulan, tapi Rasulullah yang manggil. Aduh senangnya hati, aduh bahagianya hati. Tapi gimana bisa menembus jalan untuk melihat Rasulullah? Rasulullah yang nampak aja gak kelihatan oleh kita. Rasulullah yang cungul gak kita lihati, malah cerita diri yang kita pandang. Aku harap, aku alim, aku hebat. Ini gak lihat sama Rasulullah. Padahal Quran bilang wa'lamu anna fikum Rasulullah. Nah mudah-mudahan alhamdulillah 12 Rabiul Awal tadi, alhamdulillah nasi nang kita bikin itu kada cukup. Alhamdulillah. Selawi ribu lebih mulai hari Minggu zuhur terus berjalan gotong royong sampai malam Senin, sampai subuh dan seterusnya. Pekerja petugas semua bergotong royong. Kalaupun ada kekurangan minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Dan alhamdulillah hari itu awan memenaungi Mandung, jadi kada panas. Jaka jam 8 tuh nala menceleng sudah matahari itu nah. Kikira sadang panasnya jam 9:30 tuh. Apalagi pulang baju kandal.
selawar katok, selawar cawat, tapih, gemis, bah, sadang, tapaloh. Di tengah aspal situ pulang. Aspal itu adanya dingin belawasan tang. Ketutuhannya panas, yanang luyuh burit. Tapi alhamdulillah mandung dan alhamdulillah kada hujan ya tuh. Amun hujan juga kira bubuhan jamaah ni ulun yakin pasti benaung. Bebungulan behujan. Tapi alhamdulillah. Sebenarnya acara itu kada dikira seperti itu. 4 hari kurang lebih sebelum 12 Rabiul Awal itu ada sebuah keputusan. Kurang lebih lah. Sebelumnya itu ada orang hendak menikah, minta nikahkan ulun di tempat lain di waktu itu, di jam itu ulun julun kada kawa karena beracara di Masjid Jami. Ternyata Tuhan mengaturakan kali kedua datang sidin nang kaya apa julun kalau pernikahannya di Masjid Jami jadi to kumpulan kita bertaan akor ya naik kisahnya tak kada ada kisah napa-napa. Kalau pang awal dari semula meminta bubuhan nang sekumpul mulit kada nya Tuhan nang menatakan. Akhirnya takarubut seberataan di sini nang nyata ulun nang nyaman santai baca rawi kada. Paling pahabisan nyaman lah. Sisanya aja lagi. Tapi ulun yakin hari itu penuh berkah. Malaikat-malaikat turun karena awan mendung itu bukannya awan tapi sayap-sayap malaikat insyaallah nang membentang suka dengan orang yang bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan banyak orang-orang jar nang kebawa-bawa arus sampai asyiknya dia nggak sadar lagi. Ada jua nang kada sing sadaran guring lalu. Jadi macam-macam kisah. Hari itu jar ada nang melahirkan sebelum acara. Tentunya nang melahirkan itu bebinian orangnya. Alhamdulillah Tuhan memudahkan urusan teh. Tentunya mungkin sidin turun tuh yakin balung jamnya pasti itu kada mungkin sudah pembukaan 3 turun juga ke masjid kada mungkin pasti kada ada wahana kada ada ciri turun rupanya. Nah rupanya kakanaknya nih bingung juga apa orang rame di luar nih kikira aja pang lah kikira ya sidin anak keluar juga. Ada juga jar berita nang sudah acara maulid tuntung tah yang mau melahirkan juga insyaallah. Jadi mudah-mudahan tiap 12 Rabiul Awal kita terus harinya hari 12 Rabiul Awal bisa. Bila hari apa karem bila 12 kita gawe pemakanan kakadakan yang penting maulid. Napa memuji? Napa jadi memuji? Nabi lahir. Sebenarnya hari-hari sudah kita melihat Rasulullah. Hari-hari udah kita melihat akhlaknya Rasulullah. Hari-hari udah kita muji Rasulullah. Hari-hari udah kita mengagungkan Rasulullah. Bahkan dalam sembahyang kita diwajibkan bersalawat, mendoakan Rasulullah tambahan rahmat. Tahiyat akhir hukumnya wajib. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Padahal sholat hanya mengingat kepada Allah. Kenapa dibuat Nabi Muhammad di situ didoakan? Karena itu kekasihnya Allah dan mengingat Rasulullah tidaklah menjadi dinding untuk mengingat Allah. Siapa mengingat Rasulullah sama mengingat Allah. Siapa mencintai Rasulullah sama mencintai Allah. Siapa memuji Rasulullah sama memuji Allah. Nah ini. Nah jadi itu kesederhanaan amalan mudah-mudahan sombong nih hilang. Mudahan. Jadi kada timbul lagi sombong tuh. Artinya hendak membesarkan diri itu kada kawa lagi kita. Kenapa jadi kada kawa? Nang harat tuh orang, nang alim tuh orang, nang mulia tuh orang. Paling kada itu dulu kita sadar. Idfin wujudaka fi ardil khumun fama nabata mimma la yudfanu
la yatimma nitajuh. Nah, dan alamat takabur itu ada kalanya, ini alamat saja lagi, alamat bisa jadi bisa kada. Bila sombong udah di hati, alamatnya timbul, yaitu pada lidah, seperti katanya aku ini baik daripada si fulan. Nah itu tanda orang sombong, rasa harap. Dan aku mulia daripada si fulan. Contohnya di dalam Al-Quran seperti kata iblis laknatullah alaihi yang dihikayatkan di dalam Quran, ana khairum minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Aku iblis terlebih baik daripadanya Adam. Taharap anda pada Adam nang tedudi lahir nih tuh nang koyo-koyo. Adam nang tedudi dijadiakan unda berdahulu, iblis dijadiakan Adam tedudi. Nang kedua, engkau jadikan daku daripada api dan engkau jadikan si Nabi Adam daripada tanah. Haninya melihat api itu taharapnya pada tanah. Lalu merasa sombong. Ana khairun minhu. Itu sombong tuh. Mulut iblis berkata, unda lebih bagus. Dan ada kalanya nyata orang sombong tadi pada kedudukannya. Seperti ia meninggikan akan kedudukannya terdahulu tempat kedudukannya itu daripada orang banyak. Artinya bila inya tolah ditandar ke belakang sangit. Atau nang harusnya jadi imam lalu jerurang nang lain jadi imam. Kada mau. Dan itu habung mulai. Unda di kampung sini penuhannya nang jadi imam, unda awasnya bilanya kada mau lah unda jadi imam, unda cocol langgar nek. Sombong, tersinggung. Cirinya orang sombong yaitu kada mau diandak ke belakang. Kada mau. Jadi duduk di muka, tang ke belakang sangnya. Nah itu cerita. Artinya jadi imam, sang jadi makmum sangit. Nang lain jadi imam, nang harusnya sidin nih. Allahu Akbar jadi imam, sidin. Allah langsung benteh sidin. Imam itu tadi. Inya kada senang, inya indah kalah. Nah ini orang sombong indah kalah. Kada mau kalah tuh kada mau. Pokoknya kalah tuh kada mau, kada terima. Harus benteh dulu nih. Nah, harus rabahakan. Ada orang kada sombong di mana santai aja, memang kada bisin apa-apa. Di mana santai aja. Kada ada masalah. Nah itu orang kada sombong. Ada orang sombong nih. Tedudi atau ngarannya aja Kiai Haji tertinggal kada mau turun sarwan. Kan bungolnya padahal jaka surun tuh sarwan kanyang. Apalah artinya lagi kita sesalah menyambet aja. Ada tujuan lain unda tuh betul Kiai Haji. No, Kiai Haji kahah plat mobil disombongakan. Dan ada kalanya nyata pada ketika berbicara dengan soal seperti tiada mau menerima atau tiada mau mengalah daripada perkataan orang. Orang tuh bujur, seorang salah arasinya. Ini nang sombong nih. Tahu aja orang bujur, 1 tambah 1 berapa? 2 jurang, 3 mulai aja. 3 hasilnya pulang. Nah itu pembicaraan. Dan tiada mau ia mengikut akan perkataan orang jika ia salah sekalipun. Dan jadi ketahuan orang sombong. Justru itu julun tadi sombong ini buah nang perlu dibaiki rasa apa? Jangan merasa beisi itu aja dulu. Ya bila merasa beisi ini camoh, kena camoh. Camoh dah bisa camoh dunia persilatan. Bila sudah merasa beisi, merasa tuha aja. Nah ya sudah. Aku ini orang tuha mulai. Ikam nikam manakan ikam bila bapak lapor lon aku bila ikam pada lapor kada menghargai aku kudo akan ikam ketulahan 70.000 turunan. Oh. Karena merasa Tuhan. Lalu harus dihormati.
harus dimuliakan. Sombong, kenapa jadi sombong? Inya rasa tuha. Bisa aja orang tuha tuh bunga, bujuran tak? Orang tuha tuh bisa aja bunga, bujuran. Ayo nang tuha ini nang merasa harap, merasa sombong, julungi HP. Bisa lah SMS. Nang yang jasidin. Napa nih nih? Napa nang dipicik? Ini SMS kayak apa jasidin? Umur. Tuha umur. Belum tentu harap orang tua. Kada harus menonjolkan tuhanya. Orang tua kesian sombong, han bahaya jualannya sombong tuh pana menyiksa sidin. Azan aja di sajadah paimaman. Indah dirabuti derajat imam. Langgar kadadaan nang datang turun sidin songsong. Lihat sidin. Setumat kejam melihatin sidin. Indah tuh Bang. Orang lain ajan. Mikrofon tangan sidin sudah nah. Indah didahului orang. Ya lihat akan bang orang nyaman mendengar. Azan sidin. Ajan jak kapang di mau ajan di pas imam berdiri. Siap dah jadi imam. Orang sombong menyiksa diri. Orang sombong tuh menyiksa diri. Adzan Allahu Akbar sudah. Tuntung qomat jadi imam. Boleh. Isuk ke itu pulang. Pas. Tadudik. Taguring. Tadahulu orang jadi imam. Allah. Stop. Presiden. Ada kegampangan wani protes. Anyar masuk siden di muka lawang langgar. Stop presiden. Takajut teh orang. Stop kesian nang anum jadi imam nenek. Napa kai aku jadi imam presiden. Bilanya ada aku jadi imam ku bom langgar presiden. Ini aku wasiat kurang dahari bahwasanya aku diwasiati jesidin nang jadi imam dilanggar nih aku mulai. Ini kertas wasiatnya nahan wasiat. Sombong. Sombong. Bapak apa sombong-sombong pun masih kantut bebau. Iya. Muh aja bungas kantut bawah apa? Sombong lah. Iya apa yang sombong akan? Kecuali kantut bawah harum. Dah kada ada juga. Maka sudah melihat tadi. Ya Allah. Nah, itu gunanya ceramin untuk melihat. Melihat apa? Nang patut dilihat. Itu aja, nang patut dilihat. Coba. Datang tuh pendudinya, tandar sidin orang. Pinggir. Tuh kedudukan dah mulai. Nyawa bila menduduki kedudukan dah tuh awasnya. Bila ada berdiri ini tampilingnya. Nah, berdiri ya orang kesian. Ada nih kada santai. Almarhum guru sama guru manggil bila sudah hadir di acara-acara haul di Jawa-Jawa itu sidin di mana duduk aja. Lagi terlambat dia santai. Ada nang pina serang berait. Nah jadi alhamdulillah hari itu 12 Rabiul Awal taatur rapi nyaman. Kebuhan ikam santai juga. Mau daki trok kukira hujan kilat nih. Sekalinya gambar kakajut juga aku joko sedih juga. Aku di dalam kada hujan, orang di luar hujan bah. Kesian juga tapi alhamdulillah kada tadi. Cret. Kilat kenapa nih joko? Kakajut juga. Masya Allah, Masya Allah. Jadi melihat habaib terkumpul, ulama terkumpul, kan rame itu wadahnya jadi kayak di sini kosong supaya kita melayani lawan ulama, lawan habaib, lawan tamu-tamu. Itu kehormatan yang diberikan kepada mereka. Nah,
Ada bebuhan kita naracak turun jamaah ini kan santai aja. Muha pun ini tiap minggu juga kemeliati sudah. Ya kakak ini juga ada bau-bau kalau bang jadi nang kakak ini mana deh? Si metul ini benyumene nang mahong nih. Iya kalau ada bakacol buhan nang jamaah nang pakai ranjahnya buah. Santai aja, santai. Ya. Ada nama ambil nasi orang. Inya kada dapat duduknya santai loh. Melihat orang tetap juhudnya nah. Kata tahu muhanya bujur juga. Aduh. Tahu kena tahun kena berapa ribu kau pulang menyiapkan. Bingung lun. Bingung. Musawat tikam bayangkan 50.000 misalnya menyiapkan kecuali berbagi-bagi kena tuh. Berbagi-bagi begawinya berbagi-bagi. Nang ahli bemasak, nang ahli menyambal, nang ahli mengolah acar, nang ahli makan. Ya Allah, mun kada danang memakannya di mana biar lihai menyambal, lihai masakin nasi, nang memakan kada bisa. Intinya apa? Intinya itu di atas lakatan. Ini inti itu pasti di atas lakatan. Allah, iya kan? Jadi kita jangan sampai juga melakukan hal-hal yang dianggap itu kita sombong. Kita ubah kelakuan santai aja santai. Makanya itu santai yuk. Santai aja mau santainya Pak. Jangan pinanang mode penyugihnya di kampung situ. Masuk mobil kadusa kelapson tiap titit keluaran orang kampung Mercedes Bang. Bungol bilang. Udah kira tadi tamu unda sealinya ada. Lewat aja bangsat nih. Jakapang dapat pujian sumpahan iya. Bulik dia pulang. Hamburi orang paku payung. Nah pada lagi berikit paku payung di ban. Oh iya sombong. Santai aja nah. Apalagi ada pulang misalnya ayam kan itu oma aja ayam hadang nih batis pincak mulai nah kalau laju berjalan. Allah ini nak menampayakanlah kesugihan kan bebinian nih sarwan makan prasmanan wah apa tuh galang tuh satu ayo 5 buting jeriji di sini berlian mata 5 di sini mata 7 di sini mata 3 di sini mata hantu ada kegampangan agar ambil dia galang sampai ke sini wah betunduk pulang menggugurakan leontin nih enteng tong jak kena piring koyo dikirakan maling pintarai kirakannya oleh maling kan dosa koyo sombong sian orang fakir miskin taksi kuning polnam ya penumpang pet juga jadi jadi penolong taksi kuning tuh apa ngarannya karnet penumpang penumpang galang sampai ke sini di luar kaca nih penumpang jadi supir hibak ini gigi sidin amas semenyan hapus dia dilawan sidin nyawa sidin galang aja amas unda gigi mulai amas hibak di sidin apa gerang melawani supir sabar aja kasihan bongol ban aja supir nih karnet ndak ada acil ini kecawai pelenam menampayakan galang nih
Jadi jadi supir hibak we hibak. Mau gigi sidin melentang amas kuning. Gempangan makanya 99 itu. Jadi ibu-ibu nih kadusa hapina baharat-harat pokoknya asa harat pada orang datang di mana asa harat pada orang tiap malam pian ditindihi laki datang di mana rasa harat pada orang artinya pian tuh selalu di bawah pintarai ya Allah ibu-ibu nih sadar diri tiap malam seorang di bawah laki anak baharat-harat lah ada yang tinggi pada seorang lagi napa laki kada guru yang ulun baca di atas ham kenapa jadi beranai Allahu Akbar. Jadi mudahan kita tampilkan sifat kita cinta lawan Rasul. Apa tanda kita cinta lawan Rasul? Modalnya rancaki melihat dulu, rancaki terdapat dulu, rancaki terdapat, rancaki melihat. Nah, kayak apa hendak cinta? Mun kada terdapat, nah kayak apa mun hendak terdapat? Mun melihati diri terus, nafsuka hijab. Kisah dirimu itu yang mendinding hatimu melihat kekasih. Mudahan insyaallah sambungannya minggu yang akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Ya latifan bil ibad kuntum bina wasaqil bina warham abidak ya jawad qabla tabarrum wal fasad. Amin. الطب بنا واسكن بنا وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرك نسأل بطه والعباد أهل السرائر والوداد وحق تنزيل الجواد تهي البلاد مع العباد يا لطيفا. آمين. قلتم بنا واسقل بنا وارحم عبدك ببابك واقف ومن عذابك خايف وبفنائك عاكف يرجوك تدرك بالمراد يا لطيفا بالعباد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرك يا ذا الجلال والكرام نسألك ترحم من جرام وامحو الكبائر والنمام وافتح لنا باب السداد يا لطيفا للعباد واسقنا بنا. آمين. يا جواد قبل التبرم يا ربي وارحم ضعفنا ووسع العيش لنا ولا تؤاخذ من جنى
إنك لطيف بالعباد يا لطيف بالعباد واسقنا بنا وارحمنا بذاك قبل التبرك يا أهل بيت المصطفى يا أهل الكرم وأهل الوفاء غيثوا عبيدا قد هفا حائر مضايع للمعاد يا لطيف فعل من عباد أنتم بنا أمين قبل التبرم فداركوه بالثبات وأسعدوه قبل الممات بخير عيش في الحياة وحسن خاتم مستجاب يا لطيف أمين القم بنا واسكن بنا وارحم قبل التبرم ثم الصلاة على الرسول خير الأنام أبي البتول ملاح برق في الفصول والآل والصاحب الجياد يا والطب بنا والسكن بلاد أفضل الذكر واعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله